Halleluiah. Topa in ah na khut pen na kiat nading a om zenzen leh hong kaihtohna le hong domtohna, ama khut tawh hong kizop thaksakna Topa in hong suaksak ta hen. Hei, hei, hei. Halleluiah. Zankim zankhang in ah Topa maipha zongin, i nasepnate panin ah inn lam zuan nai lo in ah, Topa aw ci-in ah Topa khephung i zot venven pen nakpi takin ah Topa nang le kei tungah lungkim lungdam mahmah ding hi. Halleluiah. Mi tampi tak tulai i gen bangmah in ah World Cup bawlung suih a en nuam zong a, sai a la kholkhol maw, a ihmu khol tak ngial bang om ding, ahih kei leh mami khauhsuai khawng bawl a, a buai pawlkhat om ding. Tunin tua teng khempeuhte sangin ah Topa mah lunggulh zaw a, halleluiah, hong it zaw ning Topa aw ci-in ah Topa mai-ah itna la ngaihna, itna ngaihna la i sak pen nang le kei Pasian in hong bawl, hong piansak pen kisik het lo ding hi cih pen khamuanna nei ding khangnote a thakin Kha Siangtho in hopih ta hen. Halleluiah. Tuni pen hiah i lengthe huaisen tawh kong kithuah thei uh a, bang le bang le ka late sakhawm mahmah dih ni. Ama lasak dan noptuaksa lua e. Noptuaksa lua hi pong kai ve. Sakhawm nuam hi pong. Inah tuni inah leitung zawhna hong sak hi nung inah tua kong sak kik ding uh pen bang hiam cih leh, i Khalkha la pan inah ka lehkhiat hi inah, Khalkha la ah bel ka nunchan ci inah mi nih mah i sak hi inah, tua hong sak kik nung inah hehpihna tawh music tumte panmun hong la kik unla, sanggamnu Huaisen, Lengthe Huaisen zong hong pai inah, sin le sak a thuah hi ung ei tu tungah pen maw. Thuak le zong thuakpih ngam ding ahi. Siat le bawlsiat, tua le zong thuakpih ding mah ahi. Mi tampi leitung hauhna zongah minthan ding bek unin a hun hoih khempeuh uh zang khin ta. Ken bel Khrist a ding nuntakna ka piak theih teh lungkim lua ta. Lungkim nuntakna a ngahna, vangam nunna ding. Gupna thusim hi ka nunna. Si le zong sihpih ngam ding ahi, nuntakpih ding zong hi, thuak le zong thuakpih ngam ding ahi. Sia le bawlsiat, tua le zong thuakpih ding mah ahi. Mi tampi leitung hauhna zong a minthan ding bek ut in, a hun hoih khempeuh uh zang kim ta. Ken bel Khrist a ding nuntakna kong piak theihte lungkim lua ta. Kei hi ka nunna le kei hi ka damna in, hih leitung khualzinna ka mah zat ding. Vanleng hon mahmah le tembaw lian mahmahte, mawtaw hoih pente deih in buai ding hi lo hi. Hih ka nuntakna in Jesu hong gupna thu gen ding. Mi khempeuh in tawntung nuntakna a ngahna, taksa le kha damna a dim nuntakna a ngahna, vangam nunna ding. Gupna thusim hi ka nunna. Si le zong sihpih ngam ding ahi, nuntakpih ding zong hi, thuak le zong thuakpih ngam ding ahi. Ken siat le bawlsiat, tua le zong thuakpih ding mah ahi. Mi tampi leitung hauhna zong a minthan ding bek ut in, a hun hoih khempeuh uh zang khin ta. Ken bel Khrist a ding nuntakna ka piak theihte nuaina veng ta. Si le zong sihpih ngam ding ahi, nuntakpih ding zong hi, thuak le zong thuakpih ngam ding ahi. Ken siat le bawlsiat, tua le zong thuakpih ding mah ahi. Mi tampi leitung hauhna zong a minthan ding bek ut in, a hun hoih khempeuh uh zang khin ta. Ken bel Khrist a ding nuntakna ka piak theihte nuaina veng ta. Mi tampi leitung hauhna zong a minthan ding bek ut in, a hun hoih khempeuh uh zang khin ta. Ken bel Khrist a ding nuntakna ka piak theihte nuaina veng ta. Nuam ei guai. Music hong tumsak siate zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. La hong sakpih Huaisen Lengthe, Topa'n hong zatsak semsem hen la, i minam a ding, ama gam a ding in ah Topa'n khauh takin ah mailam hun ah tua sangin ah a zah sawm bangin hong zatsak ta hen. Hei, halleluiah. A za ngai teng zong Topa'n i lunggulhna um bangin ah i masuan tek ah hong tonpih ta hen. Tuni takin ah Lai Siangtho bang teel nuam hiam cih leh, bang sim nuam hiam cih leh, Lungdamna Zaw, hi kei, Lungdamna Matthai, Lungdamna Mate a lian 17, a neu 1 panin ah 3na ciang sim nuam hang hi. Lungdamna Mate lian 17, a neu 1 panin ah 3na ciang. Tua zawh ni guk ciangin Jesu in Peter le James le a nau Johan-te samin mualsang khat dawnah a tuamin a paipih hi. Mukim ta maw, sila simkhawm ni le khat. Tua lai mun panin amaute muh tangpi mahin a mel kikhel a, a maitang ni bangin tangin a puante khuavak bangin a ngo hi. Thumna, tua lai-ah Moses le Elijah hong om uh a, Jesu tawh a kiho a mu uh hi. A neu 1na sim phat in ei, vekpi-in a ngaih takin ah. Tua zawh ni guk ciangin Jesu in Peter, James le a nau Johan-te samin mualsang khat dawnah a tuamin a paipih hi. Topa kammal i vekpi in khutbetna tawh muak ziahziah ni. Nambat khat, ahih kei leh a neu khatna hi ei tuni-in ah thulu kong teel nop in ah. Tua pen bang hiam cih leh Peter tawh, James tawh, Johan tawh, Jesu in amau teng sam in ah, mual niamna munah hi lo, mual tamna munah zong hi lo, a sanna munah a tuamin paipih hi a cih bangmah in ah, tuni a hong kikhawm khempeuh Topa tuam paipihna i ngahna Topa in suaksak ding hi. Halleluiah. Topa tuam paipih hi ngiat ding i thulu pen maw? Ahih kei leh hong tuam paipih Pasian cih thulu zang in ah Topa kammal pulak khawm ni. Late nambat 145 tang 15na ah bang gen hiam cih leh, nuntakna husan a nei khempeuhte in nangmah hong en uh a, a hun a tun ciangin amaute an na vak hi. Nuntakna husanna a nei khempeuhte in ah kua en hiam cih leh Pasian en hi. Pasian in ah a hun a tun ciangin an vak hi cih kammal Late nambat 145 tang 15na kimu hi. Tuni-in hih lai mun i pai theihna zong Topa kiang pana hong pai phalna i ngah man hi a. Halleluiah. Hih Lai Siangtho gen tua Late nambat sungah a hun a tun ciang amaute an na vak hi a cih bangmah in ah, a hun a hun a eite an hong vak khial lo i Topa hi. Halleluiah. I gilpite hong hawmsak lo in ah, hih Malaysia bang diakdiak pen hih Lai Siangtho tawh kituaksa mahmah kai ve. Bang hiam cih leh gilkial hun um peuhmah lo. Tua mi gilkial ding kithawi leh, saya, siate nong paipih pahpah, no zong tawmkhat na gilkial ding hi leh saya tuak pahpah, na ne pahpah ngel ding na ve vua. Tua pen bang dang hi peuhmah kei. I biakpa Pasian in a hun a hun in ah i gil sungah om ding an hong vakin hong nesak den, hong vak khial ngei lo i Topa hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni in ah i Lai Siangtho simna om mah bangin Topa in kei hong tuam paipih ta hen ci-in ah lunggulhna nei ding hi hang. Topa tuam paipih cih mawk pen hih lai munah nungzuite 12 bang sung panin mi thum Jesu in tuamsak mawk ahi ve. Tuni-in nang le kei kikholhpih tampi tak nei hi hang. Innkuan sungah zong li le nga pha hi hang. Tua innkuan sungah li le nga sung panin zong Topa tuam paipih deuh pen mi ki-um mawk ahi ve. Minam sungah zong tua bangmah. Tua ciangin ah ei lawmta sungah zong a tuam deuh khat om mawk hi hang. A tuam pai deuh khat om mawk hi hang. Pawlkhatte a nuak hat deuh om mate. Pawlkhatte thu genpih thei lo, ama thu bek thu a sa. A tuam um deuh, a tuam lungsim a nei deuh om mawk ahi ve. A hiang i gen nopin hih lai mun Lai Siangtho, i Lai Siangtho sim tungtawnah i gen nopin bang hiam cih leh, Jesu i saptuam, Jesu i teeltuam, Jesu in a tuama a sanna munah paipih, hong paipih tuam, ahih kei leh a tuama hong paipih, tuni-in khangnote, pawlpi mite ahi ding Topa'n nang le kei hong sam ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A ut khempeuh khut bengin hong siasia dih ni ei. Hoi! Hampha sa mahmah kai ve teng thum pen. Nungzuite in ah Jesu i na lamdang a bawl a muh zong kibang hi. Jesu paipaina ah zong pai uh hi. Nungzui 11 ahih kei leh 12te. A hiang hih thumte tuam paipih ngiat mawk hi guai. Tuam paipih a bang musak hiam cih leh, khatna ah Jesu in ama i mel ngiat musak mawk hi guai. Ama i mel cih tak ciangin ah a vantung mel, ahih kei leh a Pasian mel, ahih kei leh ama i minthanna mel, nungzui thum a tuam paipihte Jesu in musak mawk hi. Kei maw guai, tu lai khuahunte ka ngaihsut tak ciangin ah, Kawlgam hi ta leh, Malaysia hi ta leh, i lungsim khat hong nawngkaisak ding, hong man thei ding pen mi om kawikawi, mi om kawikawi mawk ahi ve. Tua bek tham lo in ah leitung pen sia lua mahmah in, leitung in ah siatna lam hong manawhpih, hong manawhpih hi mawk. Tua hun lai santakin Jesu pen i muh cian kei leh hih leitung haksatna buainate i nawkna sungah kipuk hamtang ding hi ei guai. Jesu pen na muh cian taktak kei leh hih leitung haksatna sungah, hih leitung buaina tungah Jesu na muh cian taktak kei leh leitung pen nawk zo taktak lo ding hi hang. Leitung buainate nong zo ding hi. Tua hi tak cianga Jesu pen a kician zaw a, a beisa hun sung sanga i muh zawk ding, i tel zawk ding, i neih zawk ding pen leitung khuahun in hong pia hi mawk hi guai. Dena i gen mah bangin ah World Cup tu lai santak mite World Cup en nuama kiging kei om ding. Biakinn pai ding sanga World Cup en ding a lunggulh zaw tampi tak om ding. Tua zong bel khial tuansak khol keng. Bang hiam cileh kum li a khat vei pasal kimawl, bawlung pen bel a kimawl siamte i et tak cianga bang et lawm vauvau ta ngial mawk hi. Kei bang forward a tai siam zalzalte khawng sanga back ah defender, a full back, ei pau a mah le a full back hi nong ai ve. A full back hi ei pau a maw, tua a nungtolh deuh pen a full back ai ve. Tua a siamte bang kilawmsa lua. A bawlung um umna a na um ding, a bawlung paipaina a um tawh kibang pial ai ve. Diang cheucheu na a het ding khawng ai ciangah a lu tawh tau in maw, het ding khawng i tak ciang khe tawh sui cih bang hi lo. A lu tawh tau in tua khit tak ciangah a khe tawh sui in hih ci dana bang ci ding hia, sakol tallan, tallan banga tai gengen, tai gengen se ken tua pen si tai sa luai zen kai ve kua. Khuahun hi a uk ding mah, i uk ding mah zong hi. Ahi zongin tuate sangin, leitung thute sangin Topa mah tel muh nuam zaw a. Halleluiah. Topa ding mah hun i piak pen i sep pelmawh ding a semkhate hi hang ei guai. I masak ding pen a masak taktak khangnote hi hang ei. Halleluiah. Tua hi ciangah Jesu pen i tel muh mahmah ding, i ciat semsem kei leh leitung thute nong zo dinga, hih lai munah nungzuite zong Topa Jesu kimat ding hun pen tung dingin, tua hun ciangah tel taktak kei uh leh pen bel a vekpi-a zong a kithehthang ding. Ahi lamtak zong Jesu in thei hi ngel ding ahi ve. A nungzui thumte tungah kilang pha mah, kilang phapha hi. A maite tangsak inah a puante ngosak mawk hi ei guai. Tua zah donga a tuam paipih mi thumte tungah Jesu pen teltaka a kilat mah bangin tuni-inah leitung nate nusia a Topa biakinn siangtho zuanah hong pai nang le kei tungah Jesu mahmah hong kilak tawm henla. Halleluiah. Tu mahmah in hong kilak henla. Halleluiah. I mitkhate a luai-in Topa aw, ken nang hong it semsem veng aw cih lungsim hong guan dinginah Kha Siangtho in na hong sem ngiat ta hen. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Halleluiah. Topa tawh leitung i nawk kei leh kinawk zo lo ding hi. Topa tawh i ton kei leh hih hun haksa kawmkal lakah kipuk kipuk ding hi mawk hi. Topa mah i muh cian kei leh i muh cian, i muh nop ding mi tampi tak hong kilaklak hi mawk hi. I muh nop ding thu le la tampi tak hong um hi mawk hi. Tuni-in Jesu mu cian a, Jesu adingin a nuntakna pia semsem khangnote hi ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le a nihna bang um hiam cih leh Mosi le Elijah zong hih nungzui thumte in mu hi. Jesu in sapsak hi a ci kai vek guai. Jesu in ah Mosi le Elijah pen kihopih a, tua pen a nungzui thumte in mu in, Topa hih lai-ah um nuam mah se a ci-in ah a nop a sakna uh gen in buk khat tek hong lamsak nung ci tak ngial hi. Mosi lungngai lehang Topa in tuam paipih mahmah hi. Peter-te khawng in ah a mel a mang zong mu dek lo ding uh hi. Bang hiam cih leh Mosi hun lai pen bel a kum 2000, kum 3000 bang, khuado kum 3000 ci kei ni, kum 1500, kum 2000 bang pai khin ding hi. A tangthu bek a a theih uh Mosi, Egypt sal pan a Israel-te teng guk bang makaih a, a honkhia, a suaktakpih, Pasian in a zat, Pasian in a tuam paipih Mosi cih pen a tel sitset uh hi a thu in ah. Ahi hang a mel mahmah pen Peter-te John-te in mu dek lo hi. A hiang bang thu hong piang hiam cih leh Jesu in tua hong paipih mawk ahih tak cianga tua ni danga a pu muanhuai mahmah uh huai a kigengen tak ciangin Mosi pen leitungah makai siam penpen, lungduai penpen in kigen hi. Tua zawh donga leitungah makai siam penpen le lungduai penpen a pu Mosi uh pen a bil bek va a zak, a tangthu beka a theih Jesu in amau i leitung mit tawh a muh ngiat nadingin ama kiangah sapsak mawk ahi ve guai. Bangzah taka hih nungzui thumte hampha ding. Bangzah taka hih nungzuite lungdam ding. Halleluiah. A thu a a zak uh, a thu a a theih uh, a tangthu a a theih uh, a mit mahmah uh tawh Pasian in muhkhuan pia mawk ahi ve. Tunin Topa nang hong tuam paipih hen la. Nidanga na zakzak, nidanga na gengen, na muh nop thusimte hong muhsakna kipatna Topa hong suaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mosi pen Pasian in tuam paipih ngiat inah Paikhiatna a lian 33 a neu 15 pan sim le hang 19 dongah Mosi pen amah bek pai nuam lo hi ei. A mipite tawh Pasian tel lo a pai nuam lo hi. Pasian inah no pai un, kei hong zui nawn lo ding, kei pai lo ding ci mawk ahi ve. A hiang Mosi in Topa nang nong tonpihna hangin hih ciang dong a tung hi ung, nang nong paipih kei le ko pai lo ding ci inah Topa in bangcin dawng kik hiam cih leh Paikhiatna a lian 33 a neu 19 ah keima hoihna na mai-ah ka paikholsak ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Note mai-ah Topa cihna ka pulak dinga, ka hehpih nopte ka hehpih ding, bangci ka dik nopte tungah ka dik ding ci inah Pasian in Mosi a tuam paipihna, a tuam donna Lai Siangtho Paikhiatna lian 33 a neu 15 pan 19 kilang sitset mawk ei guai. Tunin maw i masuanah Topa in ama hoihna paikholhsak ding thupi mahmah hi. Na masuanah Topa in ama hoihna paikholhsak ding thupi hi. Mihingte hoihna paikholh leh mihingte in hong mudah thei hi. Mihingte in hong ning thei hi. Mihingte in hong pampai thei hi. Mihingte in hong ning thei hi. Ahi zongin na masuanah Topa in Mosi bangin ama hoihna paikholhsak nak leh tua Pasian hoihna in na lampi khempeuh na siansuah dinga, halleluiah, na mai-ah hong dal thei khempeuh hong hepkhiatsak dinga, nang pen Topa sialsa lampi tawnah pai ding, Topa in honsaksa kongpi tawnah Topa in hong tuam paipih ding hi ve aw guai. Khut beng siasia dih ni ei, hei, hei, hei. Halleluiah. Tua cianginah Elijah zong Pasian in tuam paipih ngiat hi. Kumpite masa a lian 18 a neu 40 pan na simsuk le hang bang om hiam cih leh Karmel mualah Elijah in thu hong ngen hi. Thu hong nget tak cianga bang thu hong za hiam cih leh guahpi hu ging za mawk a, a nasempa kiangah, kumpi Ahab kiangah pai inla, manlang inah Jezreel ah tai hen, guahpi in lap ding hi ci hi ci-inah a nasempa kumpi Ahab kiangah thugen dinga sawl mawk hi guai. Tuni-in nang le ken bang hu ging za i hi hiam? Elijah in guahpi hu ging a zak hun pen kum 3 le a lang sung guah zo lo hi. Israel gam sung keucip hi. Lopate hing zo lo hi. Tuite phul zo lo hi. Tua banga Israel a keucip laisantak, Israel gam sung a beidon laisantak, Israel gam sung a selkik zawh nai loh laitakinah Elijah in aw guahpi hu ging a zak bangmah in tu laisantak khua hun sia ta leh Topan nang a ding a kisam, na lawhcin nading, na gualzawh nading hu ging hong zaksak ni Topan suaksak ta hen. Hei, hei, hei. Halleluiah. Tua ciang thu ngen a tomin gen ninah a nasempa kiangah sagih vei dong mual tungah tuipi lam en dinga sawl hi. A tawptawpna sagih vei tak ciangin nasempa inah, Topa aw, tuipi tungah khuttum cia meilum ka mu hi ci lian. Tua tak ciangah kumpi Ahab manlang taka ciahsak, a leng tawh ciahsak hi. Tua khuttum cia meilum tuipi tunga a muh pen damdamin ah hong lian semsem, hong lian semsem a, khuapi guah zuzah dong dingin ah tua meilum pen hong kai hong lian semsem mawk hi guai. Khuapi guah hong su, guah tam cih taka hong tam in, Ahab pen leng tawh tai in ah, a nungah Elijah pen a khe tawh a tai pen. Elijah in kumpi Ahab pen Jezreel khualutna dongah a mai-ah Elijah in makhelh mawk hi ve guai. Lamdang i sa hia? Kumpi Ahab leng tawh tai hi. Ahi hang Elijah pen amah zong hong tai veve pen kumpipa makhelh mawk hi. Bang hang? Elijah tungah Pasian vangliatna hong tung a, Pasian in tuam paipih a, ama tungah vangliatna tungsak in ah kumpipa nangawn Elijah in makhelh mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah na neih neu cik khat Topa'n hong zatsak nak leh na lianpi a sem zo dingah Topa'n pungsak thei ahih lam kilang hi. Bek tham lo-in ah Topa vangliatna nang tungah hong tun nak leh kumpite nangawn a makhelh dingah Topa'n hong tuam paipih thei ahih lamtak a muang ngiat ding tuni khangnote Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in i vekpi-in Topa'n hong tuam paipih ni hi, hong suaksak ding hi. Hih Lai Siangtho mun nungkum, tukum, nungkum, kha 8 kha, kha 9 kha khawng panin ah Topa hong hopihna hi-in ah, tukum bang kum thak ciangah ka ki-apna Pasian kammal hi. Teci hong pang to leng, hong pai toto, khuahun hong pai toto hi-in ah, nung April kha, ahih kei leh March kha bei kuan le April kha sung, Tauleng ah ZBCM BM khuapi meeting hong om ahi ve. ZBCM sungah sia pen bel a 300 val bang a ki-um hi. Upate zong a teitang vive. Tua teng meeting a kisam hi-in ah, vekpi a kipai thei leh 300 a kival ding. Sia teng bang pai thei leh a 300 kim bang a pha, ahi hang sia teng pai khon ngah lo. Bangzah kipai thei hiam cih leh sia bekbek 50 val leh upa 70 khawng kipai thei hi. Tua meeting na munah pawlpi kem siapipa Sia Pau Khai in ah bang mu hiam cih leh, hih zah a gambup makai siate an vak ding, sum tampi tak bei, revival service i bawl kei leh hoih lo ding hi ci-in ah, nitak sim crusade bawl ding ci-in a speaker ding a zon tak ciang, tua na mai vuah hong ding thu hong gengen pa pen Kha Siangtho in theisak mawk ahi ve guai. Halleluiah. Sia tampi tak a omna sung panin ah BM meeting speaker dingin Sia Pau Khai in ah kei hong teel mawk a, Zoom-a ten zong thukimpih in, nitak thum sung sitset speaker Topa'n hong semsak mawk ahi ve guai. Nuam mahmah sam ahi ve. Upa tingteng a 70 bang om hi-in maw, sia tingteng a 50, 60 bang om hi-in, tua laka Topa kammal pulak pen mi banga i siam kei zongah tuate mai-ah pulak kha limlim, speaker hi limlim cih pen bel lamdang Topa'n hong tuam paipihna khat na hi mawk ahi ve guai. Halleluiah. Hei, hei, hei. Topa'n nang zong hong tuam paipih hun um taktak ding ahi cih pen tuni-in muangkhial kei in. Ka lungsimah thugen ding pawlkhat hong suak in ah, ka tapa Siam Thang pen teci hong pang to ning in ah, Germany ah sang admission hong ngah in, sum pen teng tul kim kisam hi ta. Tua pen bangci zon ding, bangci ngah ding cih ngaihsun. Ahi zongin ah Topa'n na hong sem in ah, pawlpi mite sung panin ah a it, Pasian a it mahmahte pawlkhat Topa'n hong zatsak. Sia aw, na kisap zahzah ka neih lai san tawh a kituak leh hong zangsak ding, hong gen in ci-in ah, inn ah hong pai ta ngial in ah tua bangin haksatnate hong huh ning ci-in ah hong pulak hi. Tua zong maingap pai in ah teng tul val kisam mawk ahih tak ciang, amau kiangah va pai pah in, amau a neih lai san tawh na kituak ahi ve. Guai, sum leitawi khawng i pai ciangin ah hong pia nuamte'n a neih lai san tawh kituaksak. Hong pia nuam lote'n ka sum mi kiangah a awk lai san tak hi ci ziau thei. Ka kep loh lai san tak hi ci ziau thei. Ahi zongin ah Topa in hong tuam paipihna, tua ka va pai uh tak ciang ka kisap zahzah uh teng tul val bang leibat nei lo phial zah donga kingaihsun lianga itna tak tawh hong zangsak hi mawk ei guai. A met zong hong kingen vet lo. Bang hun ciang loh ding nei vua cia, kong loh zawh kei vua le ka inn hong zuak nung ei ci hi pong mawk ai ve. Mizote pau le a pungpisi ding, Mizote pau le a dahkham ding om lo. Kawlte pau le a pungpisi khat zong lah kul se lo a, teng tul val hong zangsak nupa om mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. A sum teng khempeuh, a sang sum teng tuan, a kisam teng tuan. Ahi zongin ah bang vai-ah buai ka hi uh hiam cih leh a visa lutna ah visa khat beh appointment ngah in, tua checking a bawl tak cianga a mat pungten pen 18 a cing, 18 cingin laih lo ka hih tak ciang vua, hih na laih kei vua le lem lo ding cin. Ka laih sawm vua le bang thu ngum. Zilawng puai ma a ni 7 ni appointment a ngah. Tua laih kul ta, appointment cancel. Mat pungten Zangkong a kibawl thei ziau ei, Kawlpi ciah kul lo ci. Teng nga ung ngen, teng nih le lang pia. Zilawng puai khit ciang man ding sa man lo. 22 ni man lo. 28 ni ung man ding sa man lo lai. Tua khit tak ciangah bang ung ci lai hiam cih leh, ngah ding, bang hun ciang ngah ding ung ci teitei un. May kha ni 3 ni ciang ngah ding ung ci. Tua dong ngak to hi ung. Ahi zongin a sawtna tak cianga mat pungten kibawl thei lo ung ci ziau mawk ai. Tua pen Topa hong tuam paipihna hi tam ci ka lungsim a ngaihsunsun. Ahi zongin ah bang thu ngum hiam cih leh, thakhat tua Kawlpi ciah ding pen Topa in hong telsak in manlang taka vanleng ticket dawp in, Monday ni cianga vanleng ticket ngah Kawl ah hong ciah in, nitak nai 3 le lang tungin ah vilsa lauaka paipih taipih pai in ah, a zing ciang usi mupa tawh kimu in, a thai ciang mat pungten kingah lian mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung thu ah belguai i vaite i deih dana senpi thei mahmah lo hi. Ka phawk mahmah pen, en i deih dana Pasian pen na sepsak gawp sawm. Ahih kei leh Pasian kai gawp. Tua bel na hi pha kei in ah, Pasian in ama geelna dan khata hong tuam paipih hiathiat na hi mawk ai ve. Tua pen la zekai tuan lo, la manlang lo tuan lo hi. A hun laptakin Topa na sem mawk ei guai. Khut beng siasia ni ei, halleluiah. Halleluiah. Tua mat pungten ngah in ah, Kawl Zangkong tuak suk kik. Appointment 12 ni ngah leuleu May kha. Tua ni zingsang 11 a va pai leh, ama hun cianga bang thu um, computer kisia ci leuleu. A bang ci deuh hi a, Topa in hong tuam paipih dan lamdang sia ci. Computer kisia ei cin va ciah kik o cin ciahsak in, na cancel ding uh hi a, appointment thak na lak kik ding uh hi cin. Ama agent ten tua ni na cancel lo. A thai cianga appointment a lak sawm leh, bang cia cancel lo, kila thei lo, appointment kila thei lo ci lian. Ni 7 na ngak vo ung ci. Ni 7 ka sim toh tak cianga, ni 19 ni a cin ciang ni 7 ni ding hi in ah. Ahi zongin Topa in a hun laptaka na hong semin, 19 ni appointment ngah thei la thei in ah, booking thei in ni 20 ni hong pia a. Ni 20 ni a va lut tak ciangin, 10 le minit 40 a hong ciahkhia Tanzungah. A nitak nai 3 tak ciang, na visa sia uh pen kingah ta hi, zing ciang hong la un hong ci leuleu. Tua thu zong haksa pek mai, lungnop ding lah hi lo, lungnop loh ding lah hi lo. Bang hiam cih leh, na visa sia uh a result out ta ci tak cianga, a ngah maw thei lo, a ngah lo maw lah thei lo. Visa ngah uh te lang ci lo. Bang le bang le zing ngak neu cin ah, a zing ciang nai 2 ka va pai vua leh, passport et tak ciangin Germany visa na kitum siuseu mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a lut a zing ciang a passport a visa tawh ngah cih pen German Tanzung vai-ah a lamdang mahmah. Ei sungah Doctor Cin Sian Khai bangin lamdang sa ngiat ai. Kal khat bang a sawt hi vaw. A baih pen le ni 3 sawt thei hi. En ni 1 a ngah cih mawk pen ci-in ah, bang dang hi kei, Topa in hong tuam paipihna kilang hi ka ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihingte in ah i ngaihsutna sanga a manlang zaw a zong hong sepsak thei Pasian hi mawk hi. Mihing ngeina, bylaw ngeinate sanga a manlang zaw a hong tuam paipih a hong gualzawhpih thei tuni-in i Pasian hi. Hei, halleluiah. Tua Topan minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tunin khangnote i nuntakna ah bang lungkham mawh, bang lunghimawhna nei i hi hiam? Topan nang hong tuam paipih nuam ahi hi. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Na tua haksatnate hangin lungkham ken. Lungkia kei in. Topa maipha mah hong zong venven inla, Topan nang hong tuam paipih nang musak ding hi. Topan hopih ta hen. Lawm aw, lungkham ken, Topan nang hong tuam paipih ding hi ci-in ah khat le khat na kihopih dih vo. Halleluiah. Khai leh Peter-te, Johan-te Topan tuam paipih mawk hi guai. Johan bang pen bangci, lungdamna thu gen, Pasian kammal pulak, Jesu sihna thu, Jesu sihna pana thawhkikna thute gen in ah bangci, Roman Empire hun lai tak cianga bawlsia ngiatngiat hi. Sathau so sung nangawn ah Johan bang khia uh a, a hiang si lo mawk hi guai. Topan kep citaka kemin a sawtna ciang bangci, Patmos tuikulh ah a ut a le amah le amah puk si hen a ci uh hi ta. Tua Patmos tuikulh kuaman a phak ngei lohna, gamsa gilote zong om ding a, gulgu neite zong om ding hi. Mi gilote zong a paliah pai hi lel ding a, mi a teng vet lohna munah Patmos tuikulh ah Johan koih uh a, ahi zongin tua lai munah Topa Jesu in veh mawk ahi ve guai. Halleluiah. Tua lai munah Jesu kilak ngiat a, bang thu gen hiam cih leh, tu donga leitung mipilte computer nangawn in ah a lah theih vet loh mailam thupiang ding pen Jesu in Johan tungah na genin na pulakin Mangmuhna Lai Siangtho hong piang hi mawk hi guai. Tua zah dongin ah haksatna tuak ta leh Jesu in haksatna a tuahna munah na na tuam umpih, na na tuam tutpih, na na tuam hopih zen mawk ahi ve. Tuni-in i haksatna munah zong Topa Jesu i tuam hopihna a ngah mimal kim Topa in hong suaksak ta hen. Peter leuleu zong guai lungngai lehang, Pentecost ni bang hong tung mate, amau nungzuite zong a om uh ahi ve. Ahi zongin ah bangci, Pentecost ni speaker dingin Kha Siangtho in Peter pen tuam lakkhiat mawk ahi ve. Kha Siangtho in tuam dawhkhiat mawk hi. Kha Siangtho in ah tuam kaihkhiat mawk hi guai. Mi tampite sung panin Kha Siangtho in nang hong tuam paipih ta hen. Kha Siangtho in nang hong tuam dawhkhiat hen la. Halleluiah. Ama minthan nadingin hong zat tuni-in ah mi pasal numei Topa in suaksak ta hen. Pentecost ni bang pen ngaihsun lehang guai, gam 15, ahih kei leh pau nam 15, a pai teng khempeuh a pau kibang lo gam 15 pana kipai hi zen e. Tuate in bangci, Peter thugen, amau i kamtek, amau i lai, amau i kampau banga za hi mawk hi guai. Kha Siangtho in ah Peter tuamzat a, gam 15-te mai-ah Kha Siangtho in Peter meihset mawk hi. Hei, halleluiah. Tunin khangnote hong paite, i minam sunga ding bek hi lo, Malaysia gam sunga ding bek hi lo, leitung gam tuamtuamah Topa minthan nadinga Kha Siangtho in gam tuamtuamah hong meihset ni a kipat ni Topa in suaksak ta hen. Halleluiah. Ka nuntakna tua bang hi nuam ing ci-in a lunggulh khempeuh khut bengin hong ziahziah dih ni guai. Hoi! Topa na sep nop le baihsa luai lel hi. Topa na hong laptoh nop le baihsa luai lel hi. Ko ka Sia Khai un ah, Sia Pau Khai bangin ah USA va pai in 747 tua ngaih tak cianga golsa lua, golsa lua. Hong ciah tak cianga bangci dana tetti hong pang hiam cih leh, vanlaizangah 747 sik pumpi a lengsak thei, a domkang thei, Pasian in nang leltak bel domkang hong haksangsa dek lo ding hi ci-in thang pia mawk ahi ve guai. Halleluiah. Na background in nang hong lamto zo lo ding. Na sum le na paite in nang hong lamto zo lo ding. Ahi hang Pasian tawh na kithuah nak leh Pasian in nang pen hong lamto ding hi ci-in ah tha hong pia ngiat hi guai. Tua dingin ah Topa in khangnote tha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Peter, ama i lim bek nangawn zong Topa in tua hong paipih tak ciangin mi tampi damna suak mawk hi. Hong pai nading munah cinate kigualkhol tangial. A limin a hihkhak bek nangawn pen cinate dam zen mawk hi. Tua zah donga tua hong paipih mawk hi Pasian in ah. Khai leh kei bang ngaihsunsun in bang hang hih zah donga tua hong paipih hiam cih ka ngaihsut tak cianga a phi pen a dang mahmah hong suak lo. Koi lai mun hong suak hiam cih leh Lungdamna Mate a lian 4na sungah a neu 18 pan 19 en lehang, ngabengte Jesu in na sam in, tua a ngabengte sungah Peter-te na pha mawk ahi ve guai. Peter tung bang diakdiakah bang ci hiam cih leh, kei hong zui in, ngabat bangin pawl tampi a ngah thei mi kong suaksak ding hi ci mawk. Peter-te nga benga ngente hah in a om lai santakin Jesu in hong zui in, ngamat bangin mi tampi a huai, mi tampi a man kong suaksak ding hi ci-in ah, Peter-te in zong bang ci, tua a ngente nusia, a gunkuang nusia, a sungnu nusia, ama zi nusia a Jesu zui mawk hi ei guai. Halleluiah. A tua hong paipihna a hang pen ka kankan tak cianga, aw, Jesu a zuih cil in ah Peter in ah a sungnu kigen a, cia Lai Siangtho sungah a sungnu a ut ta leh ka sungnu amah bek um hen, a ut ta leh puksi hen a ci phial. Tua cianga sungnu ci tak cianga zi nei hi photphot in, a zi nangawn zong bangbang a ne zong phamawh kei, ken Jesu zui lel ning ci-in ah a zi nangawn nusia a Jesu a zui hi mawk ei guai. Tua khit tak ciang a gunkuang, a ngen, nisim a kivakna, a sipuayi khuk a gunkuang, tuate sanga Jesu masak pena, Jesu mah zui ning ci-in a khensatna nei a, a leitung na khempeuh nusia Jesu za a za hong zuih tak ciangin, hih zah donga Jesu in tua hong paipih hi cih pen Kha Siangtho in a phi hong pia mawk hi guai. Halleluiah. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Tuni takin nang le kei Jesu tua hong paipih ut hiam? Hong tua hong paipihna a niamna mun hi lo ding, a sanna munah tua Jesu in hong tua hong paipih nuam ahi hi. Eite in bang sem ding, leitung thu le la khempeuh sangin tua Jesu pen a lianbel a i koih ding thupi a. Halleluiah. Na dangdangte sangin ah Jesu mah a masak pena na koih ni ni pen Topa in a tua mah hong paipih ni a kipat ni hong hi ding ahi ve. Halleluiah. A dang a kisam um peuhmah kei. Na hihna bang tawh Jesu zui inla, na leitung thu le late khempeuh nusia photin, Jesu a masa penah nong koih naknak leh Jesu in aman hong tua hong paipih hun ding thei lo ding hi. A hun a cin ciang aman tua hong paipih ding hi. Halleluiah. Peter masa a lian 5 neu 6na bangah, amah a hun hoih a cin, amah Pasian in hun a sak hun tak ciangin note hong laptoh theih nadingin ama mai-ah kiniamkhiat un. Aman mite a laptoh hun ding thei hi. A laptoh dan ding zong thei hi. A paipih dan ding zong thei hi. A tonpih dan ding zong thei hi. Tuate ei buai kul lo a, a masa penpen Jesu mah a masa pen a i koih ding a thupi pen hi zaw hi. Tua dingin ah Topa in hong kikhawm khempeuh thupha hong pia ta hen.